Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем Самому Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукаво пред Тобою сотворих, яко да оправдишася во словесех твоих и победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконная путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от крови, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых, убо всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожегаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Пресекаемое жезлом древле, Израиль пройде яко по пустыни, и крестообразно яве предуготовляет стези. Сего ради поим во хвалении чудному Богу нашему, яко прославися. Милостиве Господи, услыши молитву раб Твоих, молящихся Тебе. В день печали нашедшия на ны, к Тебе, Христе Спасе, припадающия, Твоея милости просим, облегчи болезнь раба Твоего, изреки нам, яко сотнику: иди, се здрав есть отрок твой. Милостиве Господи, услыши молитву раб Твоих, молящихся Тебе. Мольбы и моления с воздыханием к Тебе вопием, Сыне Божий, помилуй нас. Воздвигни со одра лежащаго, яко расслабленнаго словом, возьми одр твой, глаголя: отпущаются ти греси твои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Твоего, Христе, образа подобию покланяющеся, верою целуем и болящему здравие просим, подражающе кровоточивей, яко подольца риз Твоих коснуся, и исцеление недуга прият. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Госпоже Богородице, всем известная Помощнице, не презри нас, к Тебе припадающих, моли, яко блага Своего Сына и Бога нашего, дати здравие болящему, да Тя с нами прославляет. Сохрани от скорбей, от болезни, от недуга тяжкаго раб Своих болящих, Милостиве, яко усердно